bungwe la Malawi Electoral Commission. Lelonso ndi tsiku ndithu lomaliza kuti anthu amene aonetsa chidwi chozapikisana nawo pa chisankho chimenechi pa 16 September makamaka pa udindo wa mtsogoleri komanso maudindo ena akhale akumalizitsa kupereka zikalata zawo. Pali zambiri zimene zikuchitika pamene tikupita ku chisankho chimenechi pa 16 September pano. Ine Ndileya Malekano kulandirani ku programu yathu ya lero ya Kulinji, ndipo programu iyi ikufikani live kuchokera kuno ku Bingwa Mtharika International Convention. Monga mwa nthawi zonse programu yathu timakhala ndi atolankhani osiyanasiyana kuchokera madera osiyanasiyana komanso anthu amene amakhala akuunikira nkhani zimene tikukambirana limenelo mu studio mwathu. Lero ndili ndi Wayana Chunga komanso Wanda ndikulandireni Wanda Msisha. Ndikulandireni zikuoneka kuti nanunso mwateka sikulomaliza gule analipo mayai nchipo chifuka 16 September fike ndiye masiku ogira ntchito motera adakalipo ochuluka koma ife ntchito yathu yonetsesa kuti amalawi amve satane wazonse kufikira pa 16 September. Tisanayambe kuunikira zimene zachitika lolemba lachiwiri zikhale zikuchitika lero tulukatu judgment ya bwalo la milandu kumene kukuyimira kunavuta kwambiri avitumbiko mumba kumeneko palibe amene ayimire ngati wa MCP ose ayima ngati ma independent candidate. Mongodusiramo 30 seconds nkhani imene mwayilandira bwanji Wanda tiyambe kumeneko Wayana Chunga. Okay, ndi sizinachitikepo mu mbiri ya ndale ya dziko lino kuti chipani mpaka na ndithu kulolera kuti chisakhale ndi MP womuyika dera limenelo ndikunena kuti inuyo muyima ngati ma independent hoping kuti amene azawineyo then azachita align ndi chipani cha Malawi Congress. Kungosonyeza kuti kugawanikana kwa anthu mchipaniku kukuonekera kubwera pambalambanda maka chigawo chimene chakumpoto komanso dera limene la kumzimba chifukwa mukaona ndithu izi zinali zinthu zoti adakatha kukhala pansi ndikukambirana si dera lokhalo ayi limene akangana mdziko muno Malawi Congress Party ndi zipani zina anditaona anthu akukhala zipani zikubwera ndi conclusion kukhala ndithu ndi chimaliziro pa nkhani ya chigamulo kuti ayime ndi uyu winayo mwina kukasuma kapena kudandaula koma at least pamakhala some level of finality. Koma apapa ponena kuti even after court itauza kuti akakonze zonse bwinobwino ndikulepheraso, that should tell you kunena kuti pali nkhondo imene ife sitikuionayi. There is an invisible war that people cannot see, that even if first kutakuonayi komabe poti ife ntchito yathu imakhala ya investigation kufukula tikudziwa zonena kuti nde kuti amumbawa komanso amkandawire amene wandu they are tied to the highest powers of the party. Chifana akakhala anthu amba nkhani sinakakhala imene yayi. Wanda I can assure you ifeyo metakhati kumapitira ngakhale kumbala chanda nthawi ya campaign you can tell kunena kuti kumeneko kuli vested interest kwa akuluakulu chipani chifuka chokuti amumba ndi mudzi amene ali very influential mu chipani cha Malawi Congress. However, he's not as popular ndi akuluakulu ena mchipanichi. Komanso ankandawelewa ndi munthu mmodzi amene ali mulangizi wa president wa dziko lino komanso chipani cha Malawi Congress. So ndi anthu onena kuti njovu ziwiri ndipo sindikudabwa kuti zafika pamenepo. Do or die. Yes. Kuona anthu mene amakhalira kugwirisa nyonga zawo mphamvu zawo ncholinga chokuti amene sanganditero umachita kudabwa kuti tikanakhala kuti timagwirisa ntchito mphamvu zimenezo kumakokera mbali imodzi. I think bwezi tili patali. Kuma galimoto iyi kumavuta kukankha chifukwa wina kukankha wina kuikokera uko. Ndi mumangoyima pamodzimodzi. Iyi ndi example imodzi ya njovu ziwiri zikumenyana, uyu ali ndi chigulu chake, uyu ndi chigulu chake, wina support yake yakuti ndipo ena omapulumukira makhoti. Chipanda makhoti wande kuti anakamaliza kalekale. So zimangoonesa apa kuti olomuta nama motani mukayima pa gulu paja anthu amaona zimene mukuchita. So mlomotho manena zina koma zochitazo zimene zimalankhula kwambiri you can see kuti ndithu anthu amatha kudana ndithu nkulolera kuti basi tonse tiluze. That's a typical example whereby anthu aumatani akumafikapo kuti basi tonse tiluze. Tinkakambapo ndachunga pakuti pena even umaona mena kupangira behave opposition kumaona ndithu avomereza kuti akuli bwino ndi tonse tikhale
kudana kuteno kuja kuti kufika pakuti no ifeyo ngati ino mutsogole ife tisalire ayi ndikuli bwino tonse tikhale kunjaku tizizizidwa. So that unfortunately ndi politics imene timayiona kwambiri maiko aku Africa kuno, and Malawi is just another example. Yeah, itangodutsiramo ndithu kuti kunjaku kulinji izo ndi zina zimene muno pamene tikuyandikira chisankho. Lolemba tinaona kuti a David Mbewi ndi amene amayeneka kuzapereka mapepala awo koma zinakanika apereka dzuloli. Kunali aphunziro Vuzuchiwa a Jordan Saudi alephera kupereka zikalata zawo. Timafuna mwamsanga tingoonanso ma presidential candidates amenewa kuti kodi how strong president zakutilamulira ndithu dziko lino ndi kusintha chuma cha dziko lino pamene chilipa. Tiyambire ndi ndevu za mwayi. Nena list yangapo pamene tinaona atakwanilisa kupereka ena ndi aphunziro mvulawo adapereka kalata zawo. Tidaona kambo zinavu kuti running mate wa Chris Bacha anali kuti asanafike mdziko muno malingana ndi kulankhula kwawo anali kuti anali delayed kumene anapita kukapanga business ndi zinalephera, koma akuti atauza ngakhale ameki kuti bwanji tisapereke kalatazi ameki anauza kuti amubwere ndithu. So akuti amaziwa kale mamabwera kuti meki yabweza. Ujeni David Mbewi amene mwanene apereka dzulo. So kwa amene anapereka Jordan Saudi tinaona so akupereka kalata zawo kumene koko. So mwanthu amene apereka so far ine ndikubwerezabe kunena kuti pali anthu ena akupanga zimene zizi chifukwa choti akwanitsa zimene meki mafuna kuti munthu amene akufuna kupikisana nawo pa udindo akwaniritse izizi. Iwo akwaniritsa zimenezozo ndi akuyima, komano mkati mwa mtima mwawo okhasa kumaziwa kuti komati ineyo izi zimene ndikuzifunazi ndikufuna chinthu chabwino, koma kuti ndichikwanitsa. But mwina ulendo wina uliwonsereya umayamba ndi stepe. Iwowa ayambako mwina kumaoneka m'maballot paper. Ena tinawo aswira akhala kupereka msiku lalero akhala kuoneka m'maballot paper kuti mwina anthu amene akufuna bweza amapita kwa pesa ngati chinaswirachi kuti zimakhala bwanji zimenezi. But ineyobe ndimakhulupirira kuti pamakhala cholowa pena pache. Ndithu awuye amati akapanga chonje amakapindula pati pena pache. Anakuyechoka kwacha kufika pa 10 million and chifukwa chimodzi mwa zimene amapangira zimenezi zinali zokuti anthu izavuta kupeza 10 million anthu ongofuna kusewerawo koma kuipeza. Ndi anthu ena amati bwanji ndifikise pa 50 million, believe you me azayipeza chifukwa kuti kumbukira asuwira watu 1 million ankakanika. Kuti mata 10 million fikira. So well ufulu wa Malawi wina aliyense ulifeyo panopa atseka fokolo kuti takugwirizana papa atatufe tisonkhirana mwina tima 3.5 10 tipeza tisainisa sanga titakupezeka kuti tayimaso. Ndai pakati pathu payimirire patso atiafusa anthu pompano pakuti kuti kuti asogole ndani atani zungoonesa kuti zikoza kutheka ndiwenzika ukwanisa zina zache. Komano kunena kuti office ya president tikuimvesesa kuti president amakapanga chani yakambapo apa anthu ena anabwera panatakwera njinga hivi nosakwera helmet. This is how careless somebody is, and akufuna kuti carelessness imeneyo ayibidise mpaka mu office ya president. Are you serious there? Are you serious? So pena tikumabweza kukulankhula chifukwa chokuti tikalankhula kwambiri tioneka ngati because ife timapeza mpata timabwera panopa ndeti kuwanyoza Malawi. So sitizolinga chazo tizinyozana ngati Malawi, koma kuti anthu asakunyoze, kuti anthu asakuonere ukamasamba ndi udindo wako kutseka kuchiseko. Ukamasamba utasegula kuchiseko so ungadandaula anthu akana kuti atakuonerani phiri. So ena amene akupanga papa akupanga zinthu zoti aziti akhulisa pambali kuti zioneka ngati timanyozana Malawi tokatoka tionese kuti democracy yathu yakhwima. Ayi kukhwima sikungoonesa kuti chinthu icho chakula chimatauka chachikulu chosakhwima. So pali zinthu zina papa zazikulu koma si democracy yokhwima mchimango chosapsa. Kumeneko mukuona bwanji makandidate amene abwera pakatipa kuli ambewe kumeneko mumazayiwala maiki mbuyanga. Let me shock you ndikumazayiwaladi mwina ndokonzekera kuja kuimba koma let me shock you. Yesterday kuna bela information imene actually sinachite so share ntanzangawa but we want to work on an investigation on very strong allegations kuti one of the candidates anatenga munthu ogwira ntchito kuyimba kwake. No, it's true.
Yeah, It's true. Now, ndaika mawu menewo kuti allegations just to protect ourselves. Koma nkhani ndonena kuti taganizani ineyo ndukatenga munthu amene amagwira ntchito kunyumba kwanga ndukanena kuti tiye ukayimenya running mate. Are you sure? That's the level ya mediocrity komanso kuganiza mopepera kumene tafika kunena kuti dzikolo titha kuliyendesa moti Amalawi 23 million sa ine ndi wantchito wa kunyumba amene amasesa kukolopa ndikwanena tikaende hero tikaendese dziko lino tikaendese judiciary. Are you sure? That should tell you who we are. Yeah. Ndipo ku mafuta amene tinawo ife ngati dziko kumalawi kuno sodabwisa ayi. We are a reflection of the kind of leadership that we have always chosen from time since independence mpaka na panopo. Anzathu akupita chisogolo inu mumayenda awa mayenda ineso ndi mayenda kunjaku inu mukudziwa anzathu apita umatu even ukamabwera pachileka ukamabwera pa Kamuzu International Airport chisoni chimakugwira ndipo ngati chisoni chimakugwira ukaona lilo ukaona bla ukaona mzuzu fiti chifika munthu okonda dziko lino you must be concerned kuti anzathu onse akukangata anapita ife tili mu century ina. And one of the key reasons why we are that poor is because of leadership. Now, leadership on its own is not to blame. It's the people who elect leadership. Ndife amene timasankha ifeyo titakhala kutazima sima timajeja malawi muno imatipusisa kwambiri timati tikakuta ndiye timanena kuti akoma I think uyu khanga tuwajaza mbiri nyemba kapena waja kaiwa asenga amene tisogolere ndi mmene timachitira zamasanje andi zamafuluzi ndezinangoonongeratu mdziko muno. Because timaona ngati kuti amene wagwiritsa chilungamo iye mukuwaphera ufulu anthu ena. There's nothing about maufulu here. This is abuse of leadership. We need better people, better leaders who can easily and ably lead this country to the future. Osati zibwana zimetu kupangaza. Nde ambewe tu anabwera so aphunziro osabwera kuti yayi inetu chinthuchi nditha kuchiyendetsa bwinobwino ndichitenga ndithu chinthuchi mukuwaona bwanja amenewa ambewe aphunziro mvula mukuwaona bwanja ineyo ndikuwuzani kuti onse categorize them into the same. Si anthu otanga pambana chisankho 20 pa 16 September mwina akusiyana pang'ono kuti ambewa ali ndi chipani of course auchiliswa naonso asauti ali ndi chipani ati PCP koma in terms of size ambewewa has been more aggressive on the political scene in terms of organizing chipani chawo. Taonapo timisonkhano tingapo ma exclusive angapo anapangapo ndi Brian abanda ku Times Television komanso akuoneka kuti pakatipo ankakamba nkhani ya migwirizano potential alignment ndi DPP if I'm not mistaken. Nthawi ina tinkaona kuti aenda limozi nda DPP but I don't know kuti kaya panavuta so but however kuona ngati iwowa yamba anachuka ngati munthu wachipembezo msokolero wachipembezo ngati prophet ngati osokolera chali chawo kenaka mu interview imene anapanga ndi Brian Banda anandidabwisa akumakana utumiki uja ndikumanena kuti ine manditchula zonsezo nakuwuzani have I told you almost like disowning kuti chimene ali tikwadziwa nazo takhala tikwaona kuchita amwenewa zonse ziyamapanga akuma ndi mpingo akuti sasokolera ku mpingo. Who is he really? It brought some level of confusion kwa anthu ena mama asatira kuti munthu uyu how seriously should we take him? To be honest ndi munthu onena kuti maybe has been frustrated ku alliance awo ndaganiza zoti aimepa okha koma on the ground kuti tinene kuti tiaona kupanga makampeni chitipa tunsanje mchinji tu nkhotakota ndakayika and lerolo kaya ndadya chani koma ndikufuna kuti tizingogawa chilungamo chokhachoka ambewe ndi kulimodzi limene akuchedwesa Malawi nde ngati ambewe tikunena tawo chedwesa Malawi nde kuli bwanji enawo amene mukuwatchulawo mwatapandawe enawo andani aphunziro mvula atengerepo phunziro kunena kuti izi zamasewera asazapangeso zimeneza phunziro mvula atengerepo phunziro adali lieutenant inu muti chani komatu anakuuzani mfundo munafusa kuti kodi kusonkhensonke ukhangata akusonkherani kumeneko ndi munthu
ali ndi an interesting story. I think ndi munyamata wa nzeru atapanga maphunziro ake pa primary. I think anali pabwaira pakunena kuti school fees idavuta koma maphunziro maulere chifukwa cha nzeru. Anapita kumubasi anakamaliza kumubasi kumeneko anakajoina kwa MDF and I think adakwera mpaka nofika pa lieutenant. So adali ndi amati chani kodi paja munthu ukafika pa lieutenant pamati ka squadron ka something like that koma anali amasogolera ndithu anthu. Nde I think iwo anthu amene akwaona kwambiri kuti akhoza kwathandiza ndanzawo kwa MDF because 10 million ija iti ndi ujeni kuzindikira kuti asonkha ndasilikali opuma amene adasonkha kansonke kuti amwina uyuyu akhoza kuyankhula kutanthauza kuti ndoti asilikali opuma mwina aso amakhala ndi maujeni awo ma frustrations awo nda amaona ngati kuti amaona ngati kuti tikhoza kukhala ndi munthu wina ake amene anali mmodzi mwa ife amene akhoza kukati nenera muone even a running mate awo aja nda retired ujeni warrant officer 1 you know so, na also anangoziwira ngali moto kuti kundiperekeza mundiperekezako mukakhala running mate yeah koma I think ndio anali uchenjera chifukwa choti fomu yawo anaifira bwino kaka tapita ukombati chifukwa choti ameka adaivomereza fomu yawo ujenija preliminary round mina manguona ngati zili zonse zilipoyo so kuti akakhala ndi impact kwambiri no ndikhulupirabe kuti adakalibe ulendo wawo udakalibe wautali kuti apange. I think there was an interesting issue so about some of these people kuti kodi pena umakhala ukali is this an indication kuti anthu ali ndi mkwiyo ndi aliyesa umaona ngati kuti amene ndingopita ndekha are these people in pain you see is this pain is this excitement what is it that is driving people amene akumaona ngati kuti no I think afika nthawi yokuti mwina ndipite no ndineyo we need also to look at that tikhale pansi tiyang'ane ngati dziko kuti anthu awawa chifukwa chani aliyesa kufuna kuti apite choncho tikhoza umango adandaulira mwina poona ndi diso koma nzathu amene amaziwa zakafukufuku za munthu amene amaganizira chanjani ati uzeso kuti anthu amene wawa what is driving them chifukwa tupena munthu wakhala ndi ululu kwambiri atinaona pemphero aja akufuna kulira nthawi inake at one point I think amafotokoza story yawo kuti adakhala ndi mayi okha chani he was emotional now Apule akulira that tells you kuti Apule is addressing members of the press and ndithu asala pang'ono kulira si president wamasewera amene kuti Apule asala pang'ono kulira ine ndinali ndi mafunso otero mmene anamayankhula apa kuti zikuoneka kuti these people are taking my lives for granted mafuna kweni mmene anthu kuti mpaka na ulendo uno tonse tikati mpaka na ile na fence about these menace ukhaleli yapadera anthu onsewa aonesa chidwi awa azikaloka enkalasa sanapanga ma nominations kwaunika ubongo kwaoneka bwinobwino amene akaganizidwe awo ndikuwalangiza mwina ena wazinena kuti ngati basi I think kuli bwino ndipite njira ina chifukwa are you telling me utakhala kuti tonsepe ndi mavuto achimene wani mavuto awo ndi mavuto anga ndeto tonse zikathesera kumeki kuti zikayima pa president 10 million are you sure kuti nene kuti kuyima pa president ndi njira yochita resolve ma personal conflicts kandi ma community conflicts kapena ma group conflicts are you sure ngati ndithu tili ndi ma issues onena kuti awawa ngofikirapo are you sure ma avenues onse amene tingathe kuwapanga exhaust malayi muno oti tilandire chithandizo tamaliza are we sure we can't partner ndi existing political groups kuti tikhale ndi a bigger voice kuti tikulowa mboma kapena to maintain mboma izi ndizotheka so for me I'll tell you zifuka zingapo zimene ndikuona kuti anthu akumayimira chifukwa choyamba nchonena kuti anthu ena ndi attention seeking anthu ena samatha kuvina anthu ena samatha kuimba anthu ena alibe even maonekedwe alibe attention anthu ena alibe platform yokuti atauchukira even TikTok account alibe ma followers alibe the only thing chimene angathe kuchukira ndijawo kaonekera pa kamera kuti times yaonesa kuti nda candidate kunena kuti akufuna ayime ngati president wa dziko lino alembi I'm telling you ndipochukira ena ndipochukira alembirerwa ko gawa alibe maonekedwe I'm telling you ena ndimachukidwe ena funa kungochuka they want to make a name ena ndichifukwa chonena kuti they are frustrated osati so chifukwa cha Malawi
frustrated ndi anzawo amene mwina amayenera kuti anapanga promise kuti ayima pena paika pena kuti akonzera kamalo kena kake pamene amapita pamene kuja akapeza kuti keke uja watani water ndi a protest move awupita ukayima ukadana kuti ndi mapandeka enawa amakhala kunena kuti akuyima chifukwa chonena kuti wina wake wapanga sponsor ncholenga chonata apange destabilize a certain vote ku region ina ena sponsored candidates musamangoona yayi so pali zinthu zambiri chifukwa ke amsisya ananena bwino kunena kuti komatu siku lina tisachiziwa chifukwa chimene enawa amayimira chifukwa ena atamva pakatapi sanabweze ndi ukakhale kuti ukatenge 10 million ino 10 million bwino 10 million ya Malawi kwa chamene kuvutira kupeza masiku ano ndukango apa asasa ngwati mafuliro andamaye anabe umtali manja kuti kwa yani iyi basi ndikutenga soma supporter ja saulele wapase ma 2 pin basi nkubwera kunoko basi nkusabwera yesaso anthu achangaiwa kena kumapita kwanu kulibe there must be something koma siku lina teze chipeza however for me what I'm saying is ena mwini hata fotokozeredwa atakhala pa counseling yabwino maybe they can realize that ngokuisidwa ntchito there's a better way we can get our agenda addressed chabwino apa tipite kwa ma reporters athu tisanabwere kukambirana za amaiko ne dzulo mwina kayikira kuti nditu kuzasiya zikalata zawo tikali tukamba posachedwa pompa za amaiko usi koma apa ankani wathu kudedza Imam wadzuka bwanji Imam Lea kaya kumeneko mzinoliro tangocheza nda Malawi amene oli nawo kumeneko chabwino apa ndi imodzi azichula dzina ndaizira chabwino nkhani imene ikambiri yakusokolera amene akuima chaka chino pachisankho almost 21 muli bwanji uone uonena uri unaona muna ndani za chikana na tati wausatilika kwa mukaza uone mele toa ndimene abandi ndani aba mwina suru baba sura amawana 22 imene zo kanga ichi singire uri muna kugurizano ba utsobolera muna kumbali kuza na gandalesi kuine wo kubizana nawe friend ya uri ngombe ndiyo na abajona uri angambi angorwano jerana ba Malawi kana muna kumbali alize ndile kumbali ya na tati kumbali ya kumele litu kuna Malawi sisi wori to makada tsobolera pa ba tani to wala gidi and 7 million and tawari okuno budget akuna yake chabwino mukaunguza azisobolera amene wakomaso madali ndi chawo ndinokudira kuti apologeta ina myoyo yanko maga pankhani ya zachuma Malawi unoga tsobolera ndi mene ndiwenda ndale ya chuma yego unogo tilekende kwa lero tebete nena kuti ndana injaza ikaribu na magenda za chiko za tuna na chiko za sindorenga ndemene kwa yesu ngono ngeka so kwambiri zimene so siti kwambiri ngeke zo kale so tikubira yene yori andu amene akabisema na mese na uri bala amene akozo sinta tuli bala kwa ine ndo lipi ife Malawi kuno tidingo vurika ndi kwa ndandu aje nyimene kunjo na uduna sabindule akalenda la maromba mwake ife tidovurika yayi kunjo ra Malawi ife tidingo ndi branch za abasa ya ndi sengo zomali ndi kutsina ine ndirafa ndeta nkani mine ya ndisobole kuti ayu inimukona zati chura mkanijani kuti ayuruke church kuma kujuga batsogole ine one kurindikira yapi kwa kumagula ndifundo zawo zimene kumara kama kula kwambiri sisi kula ntima Malawi mwina wana zati si zikira ntima Malawi kumbali ya zachuma kwa antakudanda ola kwambiri mwina mukona zati ndikutekera kuti akozokoza chuma kuti chibwerere mchimake ndinga kalite mbere so kwenye kwenye uri batsogole atu wakala ndimira kuchita komabe ni kurenga mina ndi kurenga simina kwakwende tsarangane zawo mina ndikona ngati mina nakutira ukapereka kutengera kuti akaso achiri yawo esi zumbereka bije mbere zikunikeni kuti kuti chimina kupanga wewe ndishandi au kuti atinga ngamira wakafaka achiri yawo ndoti sibendezera chingera tosimselo Malawi ngopawona isangu ndijiringa imejembekezeka kuti ya mine ambande pa 16 September ande television
yayi toneka imfundo zawo mina aziberekere mu ground karuza kujani akabisa fundo zawo zopambele chigwelo kuti atsogolera mwina matechembekezo yacheyi isachike kumbenia koyoti sikaona fundo zina mabere patsogolera kuti atsogolere akatawa mboma fundo zito ndiwa kwambiri ndachezera ndi anthu ya kuno kuleti Nathokoza kwambiri tikhale tikuloweranso kumangochi komanso kunzuzu posachedwa pompa zikatheka bwino. Dzulo kunabwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi kubwera ndithu kuzapereka zikalata zawo sindika ndithu kuti achakwera koma compete ndi achakwera anafika kuti panopata fose ndi duzi iwo mwaona bwanji mmene anabwerera Ausi zokamba zawo mmene amakambira wanda Zuro Vice Iman I think ndi munthu wokuti anali mmodzi mwa anthu amene amaganizira kuti akhoza kukhala mmodzi amene atamuteka running mate wa achakwera ndi I think ataona kuti masiku akutha sakuntenga anaziwa kuti apapa ndi kuti ineyonso ndiyenda ndekha ayambako kulankhula moonekano kuti munthu uyu wamasuka because ananena kuti mwana amene ali nyumba mwa makolo ake sapanga ziganizoyi. I think what he's trying to say is kuti eventually iwo waja akwena kuti akule aime paokha na kukhulupirira kuti ulendo wawo nawo sawuyambe apapa. So anthu akugawana tima ujeni tima video tina take timene takhati kuzungulira pamene amakambapo zokuti zonena kuti boma ndilomweli akuti amanena adi kuti boma ndilomweli koma sananene kuti president ndiye mweyi kutanthauza kuti ayamba ndithu kuvumbulusa zibakera kuti nawonso ndi ayi akupanga is very careful ukamva amene akuyankhula akwapanga prepare anthu kuti tikhozanso ivi nosakupambana komanso he doesn't want to be seen kuti angotuka ndi zikwapa kalekale kuyamba ngati kuti kwapanga president koma for me akhala mmodzi mwa anthu kuti mumuone amene uja amene amayankhula ivi mafunso ake timayankhulana ndi achunga ujena Ausi chimene mwina amazapusisira mala kwambiri ndikuti ni munthu wokuti amapangaso za ujeni za masewerosi so anthu pena amazaona ngati kuti akupanga nthabwala koma akafuna kuti ayankhule za nzeru ni munthu wa nzeru kwambiri ucha amene amayankhira mafunso awo ni munthu wa nzeru and ine ndikumuona kuti akhala munthu mmodzi wokuti apereka chidwi ku chisankho chimene chichi because akuoneka kuti amakonzekera campaign material yawo chana akuoneka kuti iyayi apeza anthu ena ake amene akufuna kuti apange support komanso akapereka ujeni kuti zimene afuna kuwatumikira Malawi ndikukhulupirira ndi nzeru zawo zimene ali zija akhoza kukhala munthu mmodzi woti apase chidwi. So if you ask me, I saw into a boy becoming a man yesterday and he spoke very well if you ask me. Candidate Michael Usi mumona bwanji wayana a candidate Zuro anapanga clarify the mist that has been there pakhala pa ukambidwa zambiri kuti awawa ndi planti wa MCP akuwasungira kuti aime ngati running mate wa Chakwera ndi zina zoterozo koma Zulu matu ukamvesesa ngati umaganiza zoti akhala running mate umayamba kuchosera kuti komatu munthu uyu mmene akuyankhuliramo chifukwa amanena kuti akuyamikira kuti Achakwera anawasankha kukhala vice president komanso amayamikira malemu achilima kuti anawasankha pa udindo umene anali wa vice president kakhalinso running mate mchisankho cha 2019 under UTM ticket koma iwo amanena kuti panopo anthu tizisiyanisa kuti Achakwera nda president a MCP Michael Usi nda president a oja zake alibe mlandu ndi zinthu ziwiri zipani ziwiri zosiyana kuboma ali limodzi koma uku zosiyana komanso mukufotokoza kwawo amafotokoza ndithu kuti panakakhala zinthu zina kuti iwowo anali pa mpando wa Achakwera anakapanga zinthu zina mosiyana ndikupasani chisanzo anakamba nkhani ya Katangale kutana ndi Katangale ananena kuti pali anthu ambiri oyipa mitima mboma tikati mboma tataza kugwira ntchito mboma komanso alipo anthu ena a mtima yabwino mboma mmwemo ndi anazapita maonena kuti anakakhala kuti akuti poseta pa anapita kwa mkulu wa bunge la lothesa Katangale la Anti-Corruption Bureau ndikamuuza kunena kuti yayi anthutu amene akumangidwa amene akumamangidwa ndipo yoza yankha wekha kandi ku polisi kandi ku court zapita wekha pamaso pa Mulungu zakayankha wekha
ndana sanena kuti if I had my way kapena if I had the powers ngati wankulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau sakumanga anthu amene akumveka ndi nkhani zakatangale ine ntakumanga iyeyo anatero kungosonyeza kuti indirectly kunena kuti I'm not perhaps too happy ndi mmene the sitting president akupangira hand on nkhani ya corruption. If I had my way I would perhaps be more aggressive and do it differently. Anakamba poso leta ona ukamba ndi masapota zawo zakukhuzana ndi nkhani ya maphunziro ya ku primary school ma challenges ndi zina zoterozo. So kuonesa kunena kuti madando ali nawo, he's not convinced on how government koma he's being respectful kuti ndili pa mpando umenewu chifukaso chakwera ndalemekeze koma kwinaku I'm also becoming, people should know kuti I'm an independent man. Panakamba nkhani ya nkhuku panda na afusafunso lena kuti yayi anthu amene mukumaononga ndrama zaboma security basu kuperekezana kupita nkhuku kunsika ndana fotokozera ndipo anafotokoza bwino ndithu mungasisa kuti yazwana yankho kuti yayi koma tu ine ndinapita ndinachita kuitanidwa ukakonza mkangano umene unalipo pakati pa ena aku Tanzania ndaku ya malonda ituka panga ndere nsikana akuti koma tandigule nkhuku kunyumba kulibe chakudya nsikana wachichepere iwo anagula cholenga chofuna kumthandiza ndakuti inuye mukungoona nkhuku inu mukungoona nkhuku koma kuseliko kuli nsikana amene wathandizika kuli nyumba imene yadya kuli Malawian that has been empowered chifukwa chimenecho ndiye amatipangaso challenge kuti mwina nthawi zina tiziona zinthu mene amaonera anthu ena atimati amakamba za development anthropology, kuti amaona zinthu motani tizitha kuziona zinthu in context kuti zinthu zozi kuchitika motani. So kuyankhula mwanzeru ndithu koma pena pake chifukwa cha mwina zimene zinachitika ku UTM ndi mmene akukhalira ndi chipani cha MCP alipo anthu ena amene they don't take him seriously komanso anthu ena maka aku UTM amaoneka kuti anakwiya nawo kwambiri chifukwa cha zimene zinachitika kuti pamene iwo amachoka chipani chimachoka iwo anasalira mbuyo kukhala ndi boma almost ngati a traitor of some sort. But in terms of candidacy kuti angawine president I doubt. However ndi munthu onena kuti atakubweretsa some surprises kusinthisa ma numbers maka chigawo chakumwera. Tiatenge bwanja Michael Usiwa kuti ndi munthu amene ali ndi kuthekera kokuti atha ndi kusintha mwina zinthu zina zimene ziwoni sizili bwino. A president Chakwera mwina kuchita izi motere koma sanachite ali ndi kuthekera Usiwa okuti atha kuchita zo moyenera. Ine utandifusa ndikhoza kuyankha kuti ali nkuthekera. Ukapeza mpata kumayankhula nawo umaona kuti mphaso yopanga chiganizo ali nayo ni munthu ozindikira. That's why ine nkufusa kwanga nafusa kuti zovina mukakhala ngati mwaimva ngoma makanga simufuna kuti muononge nyimbo iyi ni nyimbo ingolira popanda munthu ovina chimakakhuza pena pake ukanga ataononga nyimbo amwene alira nyimbo basi kuyamba kumalisa tikupudwitsa oyimba ndi amazavina. I think maybe mwina aonene kuwembe. You remember even Jacob Zuma I think analiso moziso kuti nyimbo samafuna kuti angoimvaye koma when he became president he stopped dancing. Anasiya ndithu kuonekano kuti munthu yamvesesano kuti zovina vinazi tizivina mwina maukwati ndi mwina motene mosati pe aliposi pamene pakwenda. But in now listening to him you can actually see kuti ni munthu uyuyo kuti ndale wazimvesesa wakhala nduna mu boma limene lili kuyambira day one. Kenakano apa patachitika ngozi ija wakhala vice president ndiye sakuti mwina akwanisa mpaka na chaka ali mu office imene iyi. Kuamva mene akuyankhulira ndi mene akumuyang'anira Malawi ndi munthu wokuti imene ndanenera kuyambira kucha kuti funa kumuyang'ana because akhoza kubweresa zina zake zokuti mwina mazapezeka kuti chisankho ichi chimamuli chikanangotha pa round 1 anthu ena amene angachipangise kuti chikafike so mwina mpaka na kuti tipange chisankho chachibwereza ndi amene wawo achifanya ama percentage amene akhoza kutani kutola amene akanatha kupeza anthu ena. So likely akhoza kuchikoka chisankho chimenechi chikafika so even ku chisankho chachiwiri anthu ngati achina Michael Usiwa. Jason Malowa wadzuka bwanji kumene uliko? Ndadzuka kale amadzuka bwanji mu mzinda wa Lilongwe. Ndadzuka mwamsanga tangocheza kumeneko. Yankulira pafupi ni SBH Bank opposite pamene pakukonza njinga takumana ndi abambo atatu amene ayankhule mapawa uno. Choyamba
madzina ndi kumene makhala ndi Maulidi Panda. tsogolera kupereka makalata kulilongwe kuti apikisane nawo pa chisankho cha pa 16 September ndimve kuchokera kwa inu waonako bwanji amene aperekawa. Ku mbali yanga amene aperekawa palibe chiyembekezo chilichonse kuti athosintha Malawi. Chifukwa ya ndikunena izi kuno ku Malawi kuno nakhazikitsa kuli ngati kachizolowezi konena kuti ili ndi zipani ziwirizo zimene zili DPP ndi MCP zimene nakhazikitsa zimene zili zipani zikuluzikulu koma tazione zipani zikuluzikulu tikambeza DPP inachotsedwa chifukwa cha usayendetsa bwino dziko. MCP ndi ilipo pano yayendetsa bwino dziko ayi yankho ndi ayi. ndiye chimene mukuyembekezerano ndi chani athawusintha amene angawine chuma amene zimene zonso ndezoti dziko lingasintha chikhulupiriro ndi makhala Maulidi Panda ndi makhala kundata chimwicho ife sitimajiwejeta simowejeta tatifotokozera zimene makhala mumangu dapili atsogoleri apereka zikalata ambiri ndipo lero mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makase chabwera kuti akapereke simwina kwa kale bwanji amene apereka kale chikalata ife chachikulu tikunena kuti chikalata icho chaperekedwa kumano tikufuna kuti atipase mfundo zoyenera zogwirika mtima zoti Amalawi athe kukhala ndi mtima wokuti pamavoti amene akuvotedwawo akathe kukapereka ndi mfundo kuti asapereke manifesto amene mbuyomo tinapasidwa manifesto amene ena sanachitike mwayiwo Amalawi anataya chikhulupiriro panopa tikudikiranso kuti mfundo zokhazikika nziti zimene ife singatipangise kuti tikhale patsogolo kuti tikavote kuti mwina mwake tisinthe Malawi potengera ndi umphawi umene tili nawo panopa. alipo amene akuoneka kuti akhoza kukonza chuma cha dziko lino pa anthu amene aperekawo apapa tisaneneretu kuti alipo amene atha kukonza kumano panopa tikungodikira mfundo zoyenera zimene angatiuze ifeyo ngati Amalawi kuti mwina tikhale ndi chimtima chokuti dziko lathu lisinthidwa. Izo zisanene kuti alipo kuti zipani zosiyanasiyana komano tikungodikira mfundo zoyenera manifesto amene angathe kutikabira ife tithe kugwira kuti mawawa mwina sitadi kutheka mwina titakusintha dziko komano chikungofunikira ndi chilungamo kuwauza Malawi mwa chilungamo kuti izi zimene zikukhalira tithe kusintha dziko lathu. dzina licha dzina Kasipeti Kabuchi kwambira titsirize ndilo pambo dzina ndani Ismail Bwanaki. tatifotokozerana atsogoleri apereka zikalata kulilongweyo ndipo lero liyamalizira ndi atsogoleri wa dziko lino amene Lazarus Chakwera waona bwanji anthu amene aperekawo. Kwaona kwayo sinaonjoni chapingirira chito yali chingathandizeko sitikudziwa kwathu ndi kusintha kwa zinthu kwa amene akubwera athandiza chani kwa iwowa komabe tindikuthekana kuti masomphenyo kuti zinthu mzungu kwererapo usogolo ife kuti mwina akanapereka anthu kuti azitsogolere kuti zinthu zitsikeko kusoko kwa zinthu zambiri ayi tisako fertilizer ayi ungati mafuta machina shuga usogolero wabwino tikana kuti wathekera kuti waoneka kuti usogolero lili bwanji komabe ndakwenzera kuti usogolo wawo masomphenyo kuti mayati ndi zabwino pena zoyipa singathe kuti kodi abwera ndi fundo yanji kwa ulendo unowo fundo zawo simuzidziwa nemwe kapena alipo wina wongooneka chabe kuti akhoza kusintha chuma cha dziko mwina mwake kungoona kupang'ono panzake atata mwina ake atabwera kuenawo mwina ike kusintha pang'ono koma wawa ndikosi ndikuzoyira atsogoza kwambiri kuyankhula kwa Malawi kuchokera kuno kumango chipafupi ndi FTH Bank ena adandaula zosiyanasiyana kuti sakuona tsogolo ena kunena kuti akufuna mfundo ena kunena kuti undecided amwina nena kwa ili konzo nena choncho. Ine ndi Jason Malowa ndikubwezeretseni ku Lilongwe kumene mukupitiriza kuulutsa mawu. Tathokoza kwambiri Jason. Mwamsa atati unikula kona
awiri akuzasiya zikalata zawo Lazarus komanso candidate wina ndikumbutseni Smart Swira. a Smart Swira bwanji makandidate amene munthu amene ndithu walamulira dziko lino taona tira bwera ndikuzaonesa chidwi akufuna alamulire 5 mukuona bwanji makandidate awiri amene ndiwa ndiyambe ndi achakwera ngati tilerekeza munthu muli ku birthday muli pa mpikisano ovina nde wina walowamo mmenemo ndikuvina nyimbo ija koma aliyese kuomba manja aliyese kuzuka aliyese kenaka nkumaliza nkuzana tsopano achunga mulowemo ine ndakhala ndikumaonapo nthawi tikukula tinkapanga timadansi timene totanga tama competition nthawi zina umati basi mmene wavinira nzangamo ine sindivina nawo the fact that anthu ochuluka afuna kuima should also tell you kunena kuti aliponso anthu ochuluka amene akuona kuti ndebolanso ine nditakuvina ine kuvina ngati kuli uku inenso I can be able to do better. So alipo ndithu anthu ochuluka ena amene akuona kuti they can become better than them. So for him ndi mwayi wawo wonena kuti atenge candidate wachita convince Malawi kuti mwina first 5 years sinaende bwino koma second 5 years imene tikufuna ikhala yopambana ndipo munthu amene ndikuntengayi tizasintha zinthu ndipo zinthu zizakhala business as usual. However, I must say kuti big challenge imene ali nayo ndi ya running mate yosankha running mate chifukwa achakwera ali divided on these factors. One, kodi afuna kuti asunge chipani kapena achipanga kuti I don't care about the party unity bola ndizawine chisankho chifukwa pali ma candidate ena mchipanimo ngati Amumba for example amene aoneka kuti ali ndi chikoka outside Malawi Congress Party koma within the party they are perhaps not as popular especially kwasogolera chipanichi ndekuli anthu ngati amene amachulidwa achina Gotani Hala achina Mai Sidiki Mia amene mkati mwa chipanimo they are accepted. In fact the first vice president wina yonso the president othandiziranso nayenso koma outside sikuti ali ndi chikoka kwenikweni and izizi ndizoti Malawi Congress Party muziziwa. So zikhala kunena kuti kodi akuyang'ana pati akuyang'ana apa pa 16 September kapena akuyang'ana zamuna za 2030 chifukwa mchipanichi alipo anthu enanso amene maso awo kwambiri akuona pa 2030 akuona after achakwera. So pali division. However opanga decide ni munthu mmodzi prerogative imene yoyo inaperekedwa kwa msogolero wa chipani chimene amene ali achakwera. So ntchito ali nayo ndipo lero tiona tikamba after zikachitika kuti kodi apanga motani koma ntchito ilipo anzawo kumbuyo kakhala nenedwa zomwesa penalty kapena kulusa mapenalty. However iwowo ali ndi mwayi ochinya chigoli atakhala kuti achita consider ma factors onse amene anthu akuaganizira. Wanda Yes. The program around up ngwa vera mpaka 6 TV komanso pasamba limene la times 360 chabwino. Candidate amene akubwera lero mama wa uno komanso masana mukaona bwanja usanena zokuti itafika po kuti tonse pano ndi ma candidates tikupikisana ndithu pa udindo umenewo. This brings me into kuti rasita koma adera ko sintha chuma pamene chafika apa Aswira so Swira zakwa ndizapanga comment siku lina ndikhale pa achakwerawa chifukwa achakwerawa ndi amene ali a president padakali pano akufuna apitirire akuyenera achite kumvisa Malawi chifukwa chani Malawi apaseso 5 years ataona 5 years ina yadusayi zimene zozo ndi ntchito yawo. Good luck. I don't wish I was him. It's him. He has to convince Malawi. Has good luck. But ngani ya consider katu kamba panopa ma candidates timazi wakali. So sikuti tikuchita kudabwira kunoko we. Pamene tukumadabwa ano pamakhala pama running mate because running mate uja ndi vice president sikachitika zinthu mziko muja amataso kuzakhala president. Muziko momuja tidaonapo ndithu mbuyomo. So anthu amakhala busy munthu ameneyo
timapanga kuti chisankho cha 2025 anthu azachikumbukira mwina ndi ma running mates ngati chisanzo cha umenya penalty. Kodi penalty kumenyedwa bwanji ndi mena manene achunga anthu ena aponya ku MCP kudali mayina amene amamveka kuda Vitumbiko Mumba, Catherine Gotani Hala, Atupere Muluzi, Michael Usi, Gospel Kazako, Owen Jomanika, ena mpano amatiso even Patience na Madingo amachulidwaso akuti kumene koko. Kodi akamabwera panopa akubwera ndi ndani? Amene apereka kale kata zawuzi tiachoseretu kapena kuza kuti dabwisa ta mutenga wina wati wapereka kapena mpikisano panopo wasala pa Vitumbiko Mumba ndi Catherine Gotani Hala chifukwa amene wawa ndi amene amaoneka kuti ali neck to neck, you know. Komano kodi achakwera angofunanso kutenga munthu total stranger. So 12 koloko akhala kutuluka pa gate pawo kubwera ulendo zafika kunoko amene kwayembekezera kuti kamati cha ma1 akhali panopa. Olo titambisa bwanji running mate yo imafika nthawi timuziwa ndithu. Lero li cha ma2 tikhati kumuziwa isana kwale 2 koloko tikhati taziwa kuti kodi achakwera atenga atendani ngati running mate. Anthu amaziwa kuti akaitanisa chithuzi chawo tata tipaseni chithuzi tabwana muzasaina apa pamene anthu amazaziwira. So far akuoneka ngati kuti anthu amene akuyembekezera tanidube mpaka na panopa ndi zimene zikudabwisa kuti kapena atenga total stranger kapena asiya until the last minute kuti pasakale anthu kugwebana kuti wina akadziwa ayamba kwauza anzake. So running mate wakhala munthu obisidwa kwambiri okuti panopa anthu mitima ili ti komabe nthawi bwana ndithu mpunga utakoma bwanji umathalera akuti akumaitanisa zithuzi koma ena amene atchulidwa apapawa akuti zithuzi mwina ndine nthawi idakalipa mukumbuka apita napa Somali kuti ali ndi kuthekera kotani oso koma mpe alaza ngati era kwa ofuta kwa mpi kuma sangala ifenga tatolankhani kuma afusa anthu ena osati inuyo amene wale koma magani yankha mwandale nthawi sikulija manena kuti panala ngapa amene napasa above 5 then manena above 5 yo itopanga fluctuate koma it's above half ndiye au maintain kuti Aswira below 5 achakwera above 5. Are they perfect munena candidates? mwachilungamo chimene mwadzuka nacho lero? Yes. Ndikwapasa above 5 chonena kuti mwina tokhala 6 kandi 7 koma Aswirawa 5 kwa ine sanga inunke. Ultimately Amalawi would decide if awa ni maganizo based on zimeta khati kuziona pokwira ntchito komanso kumva zimene Amalawi amanena. Iwowa achakwera andi constituency yaikulu makamaka Malawi Congress Party base yawo ya kunoko ku Central Region. You can't ignore it. Ignore it at your own peril. You can't ignore it. That's what I'm saying in terms of my chances of winning chisanko are now. Koma in terms of mkanduza kunena kuti even governance kuti is he the best president or not, ultimately Malayans will decide by 16 September 2025. Achunga kume malekano chisankho ichichi amene apikisane kwambiri akhala MCP wa DPP ayutemu ambale anga tumalizatu ndi mamalikisi nthawi yake mwapase malikisi inesi ndipereka mamalikisi ine ningwayika top 5 imene ndikuyionera eti pali achakwerawo akupikisana kwambiri nda DPP ayutemu akumaona ngati ndikwanyoza sindikwalemekeza ndithu I have so much respect to UTM komanso ndi mafunanso kuti tiziuzana zona ndi bwino mapangana prepare aso bwino kuti pada kali pano pamwina sitinafike bwino eti but they maybe that akozokhala achitatu mena kupikisana pamene popo kumaza bwera mwina anthu ngati achina Eugene Joyce Banda Michael Usi achina Joyce Banda and probably UDF you know komano ena tonsefe aya atentikhaleka kumadikira nthawi yathu sidakwana fa nthawi yako ikakwana palibe chimene chimakuyimitsa ayi you know chimene chinthu nthawi yake imene yakwana chimatheka ndithu so padakali panopa tikhala tikuyang'ana mwina zipani 5 zimene zizakhale kuti zikupeza mwina mipando yambiri mnyumba ya malamulo komanso kuti makandidate awo kamene kumapeza mavoto kuti anthu azakumbukira even mafiga zawo ena asirizakumbukira so dadapeza ngati mwadumphadumphapo topa achakwerapo zimene ndikunenazo kuti achakwera akuyenera kuti aliluze bomali
ali mkati ndiwo nde akudefenda, he's a defending champion. Amene akufuna kulanda kumene akuoneka kuti amene yakhoza kuchifamphula chinthu chimechichi ndi DPP ali pa number 1 kuti kupanda akhoza kutenga chimechichi, then kumazabwera a UTM, kumazabwera amwina Michael Usuku, kubwera amayi Banda PP ndi kubwera UDF. Kwa ineyo these are people kuti akupita kuchisankho chimechichi akatolako ndithu akhala ndi aphungu kuti aona chani enawa mwina abapanga kusetedi kwa makhansala kukayi. Mawano maliza achunga 30 seconds. Mawanga ndongo afunira onse makandidates zabwino zonse koma enanu chonde mukalape chifuka mukuwonongesa nthawi ya Malawi ena pano kwezali kumunda. You are taking us for granted. Enanu chonde chikamazafika 2030 muzakhale kuti mwasinthakhalidwe simukuyima mwapeza zina kana business kandi ulimi okuti uzikuthandizani mmoyo wanu. Mawano maliza amsisha Achakwera penalty simunamenye 1 koloko ndi nthawi yambiri dekhani sankhani bwino chifukwa chokuti mukamaliza tipeza mpata nthawi ya ujenicha press briefing tiyesera kufusafuso ngatanga tikomere mtima tiakokera pambali so tiafuse su ziwiri zitatu ndeti kukuyang'anani kuti tione kuti mumenya bwanji. It's up to you because running mate ndi amene ayankhulidwe kwambiri kuposa candidate pamene papa. umonso ndimene tamalizira program ya inji mawa uno kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Madzulo pano mmene afotokozera 56 kukhalenso inayi wayani Maulidi komanso Brand Banda kuunikira sabata imene yayenda motani kuyambira paja pamene anthu anayamba kupereka papers awo